ένας από τους επίτιμους προσκεκλημένους μας στο τετραήμερο του Gastronomy Lab. Όλοι επίτιμοι είναι βέβαια, αλλά αυτός είναι λίγο πιο πολύ. Έχουμε τη χαρά να φιλοξενήσουμε στην Ελλάδα και στο stage του Gastronomy Lab τον Master Baker MOF Φρεντερίκ Λαλός. Είναι ο ambassador της εταιρείας Bridor, η οποία τον φιλοξενούμε για αυτή την παρουσίαση στην Ελλάδα και στο stage εδώ. Μετάφραση θα κάνει από τα γαλλικά στα ελληνικά ο σεφ της γαλλικής πρεσβείας, Jean-Marie Hoffman. Και έχουμε και τον αρτοποιό το δικό μας, τον Χάρη τον Παπαλίτσα, σε περίπτωση που χρειαστεί να κάνει κάποια περαιτέρω επεξήγηση τεχνική στην αρτοποιία. Οπότε να δώσω το μικρόφωνο εγώ στο Χάρη να ξεκινήσουνε. Σεφ, thank you for having you in Athens. Je vous remercie de m'avoir invité en Grèce. Je suis vraiment très content. Thank you. Ξεκινάμε. Allô, allô. Oui. Oui, chef. Messieurs, dames, bonjour. Καλημέρα σας. Écoutez, on va passer une petite heure ensemble pour parler du pain. S'il y a des questions au cours de ce moment, surtout, il ne faudra pas hésiter. Θα περάσουμε μία ώρα που θα συζητήσουμε για το ψωμί και οποιαδήποτε ερώτηση έχετε, λέει ο σεφ είναι εδώ για να μπορέσει να σας λύσει τις απορίες. C'est la première fois que je viens en Grèce et je me disais hier soir que c'était une hérésie de ne pas être venu avant et que je m'en voulais et que je suis vraiment très content d'être parmi vous aujourd'hui. Είναι πολύ χαρούμενος που είναι εδώ σήμερα. Είναι η πρώτη φορά που έρχεται στην Ελλάδα και κατάλαβε το λάθος που είχε κάνει τόσο καιρό να μην έρθει. Je remercie vraiment tout le monde pour l'accueil que j'ai eu et notamment Olympic Food pour avoir organisé ce joli événement autour de moi. Ευχαριστεί την εταιρεία Olympic Food για το κάλεσμα που είχε σήμερα για να είναι εδώ στην Ελλάδα. Je vais un petit peu me présenter tout d'abord et puis après ensemble on va parler du pain, savoir un petit peu les tenants et les aboutissants d'un bon pain. Θα σας πω κάποια πράγματα για μένα και στη συνέχεια θα μπορέσουμε να συζητήσουμε για το ψωμί. Alors je m'appelle Frédéric Laloos et là où c'est marrant, c'est que tout petit, dès l'âge de 6 ans, j'ai dit à mes parents je serai boulanger. Ονομάζεται Φρεντερίκ Λαλός και ότι από την ηλικία 6 χρονών είχε πει στους γονείς του ότι θα γίνει αρτοποιός. Et j'y ai jamais dérogé. Je suis toujours allé dans ce sens-là et je suis toujours resté dans cette voie de la boulangerie pour ensuite rentrer dans la prestigieuse école Le Nôtre à Paris. Ξεκίνησε με αυτό το όνειρο που τελικά το έκανε, το σπούδασε και δούλεψε στην εταιρεία Le Nôtre. Yeah. Στην εταιρεία Le Nôtre στη Γαλλία. J'ai passé mon concours du meilleur ouvrier de France en 1997. Πέρασε το διαγωνισμό των ΜΟΦ το 1997. À l'âge de 26 ans. Ήταν 26 χρονών τότε. J'ai été encore un petit gringo à l'époque. Ήταν ακόμα νέος, λέει τότε. Mais ça voulait juste dire que voilà, j'aimais beaucoup ce métier et c'était vraiment une passion pour moi. Ήταν για να συνεχίσει το όνειρο που είχε και την αγάπη που είχε προς αυτό, προς το ψωμί και το αρτοποιείο. J'ai eu 8 boutiques à Paris. Είχα 8 καταστήματα στο Παρίσι. Que j'ai revendu dernièrement. Και τα πούλησα τώρα τελευταία. J'ai encore en ce moment un atelier à Sèvres, dans les Hauts-de-Seine, où je fais pain et viennoiserie pour toute la belle restauration parisienne. Έχει ακόμα ένα ατελιέ στο Παρίσι, το οποίο κάνει ακόμα ψωμιά και κάνει και βιενουαζερί. Για το μεγαλύτερο πελατολόγιο του είναι τα εστιατόρια. Et donc je suppose qu'il y a des chefs restaurateurs dans la salle. C'est vraiment, vous êtes mes clients de tous les jours et j'adore discuter justement avec les chefs pour essayer d'agrémenter les pains et les différentes choses avec leurs plats. Λέει πρέπει να υπάρχουν κάποιοι σεφ εδώ που παρακολουθούν την ομιλία και είναι μια δουλειά που κάνει μαζί με τους σεφ για να μπορέσει να δώσει καλύτερο αποτέλεσμα ακόμα στο φαγητό. À Paris, je travaille avec, je ne vais pas tous les citer, mais je travaille avec Guy Savoy, Anne-Sophie Pic, Jean-François Pège, le Peninsula, le Shangri-La, le Crillon, le Ritz. Δουλεύει με, όπως ακούσατε, τα καλύτερα παλάς που είναι στο Παρίσι, αλλά με τον Jean-François Piège, τον σεφ, την Anne-Sophie Pic και πολλούς άλλους μεγάλους σεφ στο Παρίσι. En parallèle, j'ai recréé une petite structure en Mayenne, pas loin de la Normandie, pour justement remettre un petit peu le bon pain dans le monde rural en France. Στην Ορμανδία έκανε και ένα μικρό κατάστημα που πουλάει ψωμί και ήταν μια επιστροφή στις ρίζες του και για να μπορέσει να δείξει ότι μπορούμε να είμαστε και σε μικρά χωριά, θα έλεγα, στη Γαλλία.
On va parler 2 minutes autour du meilleur rouet de France. Ce concours Θα σας πω δύο λέξεις για το διαγωνισμό που έχω κάνει για τον καλύτερο τεχνίτη της Γαλλίας στην ουσία, το MOF. Ce concours a lieu dans plus de 200 métiers artisanaux. Αυτός ο διαγωνισμός είναι για 200 επαγγέλματα. Έχει 200 επαγγέλματα μπορούν να υπάρχουν σε αυτό το διαγωνισμό. Il y a bien sûr tous les métiers autour de la gastronomie, la boulangerie, la pâtisserie, la glacerie, la chocolaterie, la cuisine, tout ce monde évidemment, mais il y a aussi bien sûr la plomberie, les menuisiers, les décorateurs, le peintre, le tapissier, donc tout ce qui est artisanal, on peut passer le meilleur rouet de France. Λέει σίγουρα υπάρχει ο διαγωνισμός γύρω από τη γαστρονομία είναι, που είναι ο ζαχαροπλάστης, ο μάγειρας, ο σοκολατιέ, ο πατισιέ, αλλά είναι και πολλά άλλα επαγγέλματα που είναι τεχνίτες όπως και μπογιατζής και υδραυλικός που μπορούν να περάσουν αυτό το διαγωνισμό. C'est un concours qui a lieu tous les 4 ans. Alors malheureusement quand vous le loupez, il faut de nouveau attendre 4 ans. Είναι ένας διαγωνισμός που είναι κάθε 4 χρόνια που αν δεν το πετύχετε θα πρέπει να περιμένετε άλλα 4 χρόνια για να το ξαναπεράσετε. Je crois que le maître mot autour de ce concours, c'est vraiment de se dire qu'on est vraiment très très passionné et qu'on aime l'excellence. On aime vraiment le beau travail. Parce que c'est un concours qui est quand même relativement très très dur. Είναι ένας διαγωνισμός που είναι πάρα πολύ δύσκολο και το κλειδί από αυτό είναι το πάθος που έχουν για τη δουλειά που κάνουν και την τέχνη που μπορεί να έχει εκεί μέσα σε αυτό το επάγγελμα. Pourquoi je suis là aujourd'hui? Pourquoi je suis là aujourd'hui? Je suis là parce que mon souhait, moi, le plus profond, est vraiment de mettre... J'aimerais qu'on trouve du bon pain partout sur la planète. Γιατί βρίσκομαι εδώ, λέει, σήμερα. Λέει, από καιρό θα ήθελα, λέει, να τρώμε καλό ψωμί παντού σε όλο τον πλανήτη. C'est pas à vous que je vais le dire. Une bonne table, un bon restaurant, c'est plein de belles choses, évidemment, mais c'est également un bon pain. Το γνωρίζετε κι εσείς ότι ένα εστιατόριο είναι πολλές ωραίες γεύσεις, είναι πολλά πράγματα, αλλά και μέσα σε αυτό είναι και το ψωμί. Donc à mon humble niveau, j'essaie de faire du bon pain dans mes boulangeries artisanales. Προσπαθώ να προσφέρω καλό ψωμί στους πελάτες μου. Dans le monde rural, dans le monde de la campagne, où j'ai en train d'essayer d'étendre une philosophie de qualité également. Το μικρό κατάστημα που έχω στην επαρχία της Γαλλίας. Chez mes clients restaurateurs parisiens. Στους πελάτες που έχουν εστιατόρια στο Παρίσι. Et sur la planète. Και στον πλανήτη. Sur la planète, comment faire? Αλλά στον πλανήτη πώς να το κάνω? Je suis quasiment allé sur tous les continents où j'ai fait de nombreuses démonstrations, mais quelque part, vous touchez 25 boulangers. Έχω ταξιδέψει σε όλο τον κόσμο και έχω δει πολλούς αρτοποιούς. Αλλά στην ουσία όταν τους γνωρίζω μόνο 20-25 άτομα που μπορώ να τους πείσω ότι πρέπει να κάνουμε καλό ψωμί. Qui est une éventualité, qui est une solution. Hein. Πού είναι μια λύση κι αυτό? Mais malheureusement, je me disais que c'était pas assez, il fallait faire autre chose. Θεωρούσα όμως ότι δεν ήταν αρκετό και ότι έπρεπε να κάνω κάτι ακόμα. Et c'est de là que je me suis rapproché de Bridor. Με αυτό βγήκε η συνεργασία που έχει με την εταιρεία Bridor. Bridor, c'est une société française en Bretagne. Είναι μια εταιρεία γαλλική, η εταιρεία Bridor. Qui a un maître mot et qui me va bien, qui est le mot qualité et respect de la matière. Λέει που το παν για αυτή την εταιρεία είναι η ποιότητα και ο σεβασμός του προϊόν. Alors on en reparlera un petit peu après, mais c'était vraiment de se dire, avec eux, je vais mettre en place une gamme de pain de haute qualité et ensuite, derrière, ils pourront l'exporter sur la planète entière. Οπότε με αυτή την εταιρεία λέει ότι ήταν μια λύση για να μπορέσω να κάνω ένα ψωμί πολύ καλής ποιότητας και να μπορέσουμε να το μοιράσουμε, να το προσφέρουμε σε όλο τον κόσμο, σε όλο τον πλανήτη. Alors, je défendrai toujours haut et fort, évidemment, l'artisanat. Le restaurant qui a une petite boulangerie en face de chez lui et où la boulangerie peut lui faire son pain, allez-y, c'est évident, c'est super. Λέει, προφανώς θα στηρίξω, λέει, όλους τους αρτοποιούς οι οποίοι κάνουν το δικό τους ψωμί και σε κάθε εστιατόριο θα έλεγα ότι αν έχει έναν καλό αρτοποιό δίπλα του να συνεχίσει να χρησιμοποιεί το ψωμί του. Αλλά λέει, δίνω μια λύση σε ένα πρόβλημα. Mais maintenant, dans nombreux cas, même en France, il n'y a pas toujours la possibilité. Et dans ce cas, eh ben, je trouve vraiment qu'avec Bridor, on a mis en place des choses qui vous permettent d'avoir une vraie belle qualité de produit.
Όταν δεν υπάρχει λύση όμως με τον αρτοποιό, λέει μπορώ να προσφέρω μια λύση η οποία έχει μια καλή ποιότητα για να μπορέσουμε να συνεργαστούμε με τα εστιατόρια. On me dit souvent, Frédéric, c'est quoi un bon pain? Μου λένε συχνά τι είναι ένα καλό ψωμί. C'est quoi un bon pain à votre avis? Τι είναι για σας ένα καλό ψωμί? Est-ce que quelqu'un a une réponse à me donner? Le goût, η ποιότητα, η γεύση, la bonne cuisson, les bonnes matières premières. Ouais. Les matières premières qu'on a utilisées. La prochaine animation que je vais faire, je prendrai madame avec moi à côté de moi. Την επόμενη λέει φορά που θα κάνει ένα τέτοιο μάθημα θα σας πάρει μαζί γιατί έχετε δίκιο. Elle est d'accord? Oui. Bon, super. J'avais mis également le goût, un pain. On aime ou on n'aime pas. En cuisine, c'est pareil. Vous pouvez faire un plat, on aime ou on n'aime pas. C'est pas parce qu'on n'aime pas qu'il n'est pas bon. Mais on doit avoir de l'émotion. On doit sentir quelque chose. On doit avoir des souvenirs d'enfance. Il doit se passer quelque chose. Le pain, c'est pareil. Λέει το πρώτο πράγμα για αυτόν είναι η γεύση αρχικά. Που πρέπει να γίνει κάτι. Πρέπει να υπάρχει μια ψυχή σε αυτή τη γεύση. Πρέπει να δημιουργείται κάτι όταν το τρώμε. Και υπάρχουν, λέει, γεύσεις οι οποίες μας αρέσουν ή όχι, όπως και τα πιάτα που μπορούμε να φάμε κάπου. Λέει το ψωμί είναι το ίδιο, απλά πρέπει να έχει γεύση το ψωμί. Le pain n'est pas juste un support où on pose quelque chose dessus. Le pain, c'est quelque chose qui doit avoir de la texture et du goût. Λέει, δεν είναι απλά ένα κομμάτι ψωμί το οποίο βάζουμε κάτι πάνω. Λέει, το ψωμί πρέπει να έχει γεύση και πρέπει να έχει και υφή. Il doit avoir un joli aspect. Πρέπει να είναι όμορφο. Il doit avoir de la croustillance. Πρέπει να είναι τραγανό. Une belle conservation. Πρέπει να μπορούμε να το συντηρήσουμε στον χρόνο. Et puis, bien évidemment, lorsqu'on le déguste à la mâche, on doit avoir une mâche qui est agréable. C'est quoi une mâche agréable? C'est qu'il ne doit être ni trop élastique, mais malgré tout, on doit mâcher quelque chose. Il doit se passer quelque chose, une fois de plus. Και όταν το τρώμε, λέει, να έχει μια ωραία υφή στο στόμα, να μην είναι ούτε λάστιχο, ναι, να είναι λαστιχένιο, ούτε σκληρό, ούτε μαλακό, κάτι ενδιάμεσα από όλα αυτά. Et pourquoi j'aime beaucoup travailler avec les restaurateurs? C'est parce que le boulanger doit s'adapter à son restaurateur. Λέει και μ' αρέσει να δουλεύω πάρα πολύ με τους σεφ, γιατί λέει εμείς σαν αρτοποιοί πρέπει να συμπληρώσουμε αλλά και να δουλέψουμε μαζί σε συνεργασία με τις κουζίνες. Le pain, il ne doit pas remporter le goût sur le plat. Il doit toujours rester en dessous du plat. Το ψωμί πρέπει να είναι νόστιμο, αλλά λέει πρέπει να είναι κάτω από τη γεύση που θέλει ο σεφ. On va pas manger un pain au levain avec de l'acidité, avec un poisson blanc, par exemple. Λέει, δεν θα βάζαμε, λέει, ένα ψωμί με προζύμι, λέει, που να είναι όξινο, που να μπορεί να το βάλουμε με ένα ψάρι, το οποίο έχει και μια σάλτσα όξινη, το οποίο μπορεί να μην έφερε μια ωραία ισορροπία. On ne va pas manger une ciabatta avec une viande en sauce. Δεν θα τρώγαμε μια σιαμπάτα με ένα κρέας το οποίο έχει μια σάλτσα. On ne va pas manger un pain aux fruits avec un saumon. Ούτε ένα ψωμί με φρούτα που θα το συνδυάζαμε με σολομό. Mais par contre, on doit trouver plein de petites correspondances, un petit peu comme le vin. Vous accordez une bouteille de vin à votre plat, et ben le boulanger doit accorder son pain à votre plat. Απλώς πρέπει να βρούμε κάποια στοιχεία και κάποια πράγματα τα οποία συνεργάζονται στην γεύση, όπως το κρασί, λέει, που επιλέγουμε κάποια κρασιά με κάποια πιάτα, το ίδιο πράγμα είναι και για το ψωμί. Et là, c'est vraiment intéressant parce que le pain prend toute sa place. Γιατί και εκεί είναι που το ψωμί παίρνει μια θέση μέσα στο τραπέζι. En France, on a beaucoup de plats en sauce, hein. Un bourguignon, enfin, il y a beaucoup de choses. Vous avez votre joli pain au levain et vous trempez le pain dans la sauce. Mais quelle merveille! Λέει, δεν υπάρχει κάτι πιο νόστιμο, λέει, όπως η γαλλική κουζίνα που έχουμε τόσα πιάτα μαγειρευτά τα οποία έχουν σάλτσα, να πάρουμε ένα καλό ψωμί και να το βουτήξουμε μέσα στη σάλτσα. Et vous, vous avez votre petite salade grecque, ou lorsque vous avez mangé toute la salade grecque, il vous reste la jolie huile d'olive avec les oignons, et vous prenez le morceau de pain qui a une longue fermentation et que vous trempez dedans. Fermez les yeux, il est 12h30, 13h, vous allez voir, vous allez en rêver cette nuit. Λέει, το ίδιο ισχύει και για την Ελλάδα που λέει το νοστιμότερο, λέει, είναι το ψωμί να το φάμε με το λάδι που έχει μείνει από τη χωριάτικη, λέει, που δίνει όλη τη γεύση, λέει, κλείστε τα μάτια, λέει, και σκεφτείτε το, λέει, και θα το σκεφτόσαστε μέχρι το βράδυ. Mais maintenant, comment fait-on un bon pain?
C'est quoi un bon pain? Comment on le fait? Madame l'a dit tout à l'heure, Πώς φτιάχνουμε όμως ένα καλό ψωμί? la première des choses, c'est une bonne matière première. Σίγουρα λέει το πρώτο πράγμα για να φτιάξουμε ένα καλό ψωμί είναι η πρώτη ύλη. Et la boulangerie nous donne, la cuisine, vous avez une multitude de possibilités dans les épices, dans les herbes, dans plein de choses pour agrémenter vos plats et leur donner du sens. En boulangerie, on a plein de sortes de farines différentes. Στη μαγειρική λέει θα βρούμε διάφορα μυρωδικά αλλά και μπαχαρικά που θα μπορέσουν να δώσουν διάφορες νότες στα πιάτα που θα κάνουμε. Λέει στην αρτοποιία, λέει έχουμε την τύχη να έχουμε πάρα πολλά αλεύρια. Et notre premier métier, nous boulangers, c'est de justement connaître toutes ces farines et ensuite les agrémenter les unes avec les autres pour faire des mélanges intéressants. Το πρώτο κομμάτι της δουλειά μας είναι να μπορέσουμε να τα επιλέξουμε αυτά τα αλεύρια και να μπορέσουμε να τα συνδυάσουμε για να μπορέσουμε να δώσουμε μια ωραία γεύση. Chaque farine a son histoire et chaque farine a ses particularités. Το κάθε αλεύρι έχει τη δικιά του ιστορία, τη δικιά του γεύση και το δικό του τρόπο να το δουλέψουμε. Et c'est à nous, justement, de les mélanger les unes avec les autres pour obtenir en finalité quelque chose qui aura du goût et un joli développement. Σε εμάς είναι να μπορέσουμε να αναμίξουμε αυτά τα αλεύρια για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε ένα αλεύρι δικό μας, το οποίο να έχει μια ωραία γεύση, αλλά και να μπορέσει να κάνει ένα ωραίο ψωμί. Tout le monde connaît, la farine vient du blé, le froment, le blé. Όλοι γνωρίζετε ότι το αλεύρι έρχεται από το σιτάρι. Mais nous avons plein d'autres céréales avec quoi on peut faire du pain. Έχει πάρα πολλά όμως άλλα δημητριακά τα οποία μπορούμε να κάνουμε, λέει, αλεύρι. Le seigle, par exemple. Το σίκαλι π.χ. Le corazan, qui est une vieille variété de blé. Το κοραζάν που είναι μια πολύ παλιά ποικιλία, λέει, από σιτάρι. L'épeautre, qui est très bon pour la santé également. L'épeautre είναι το μαλακό σίτος και ο λύρα. Et puis cette farine, qui est toute jaunâtre, c'est de la farine de blé dur, plutôt utilisée pour faire les pâtes alimentaires. Και αυτό που είναι σκληρό σιτάρι, το κίτρινο που χρησιμοποιούμε εδώ στην Ελλάδα. Mais on peut également en incorporer dans le pain et ça vous donne des mie très jaunes, très clairs. C'est magnifique. Και σας κάνει, λέει, ένα ψωμί το οποίο είναι πολύ κίτρινο, λέει, και είναι πολύ ενδιαφέρον και στη γεύση. Après, nous avons plein de matières premières qui viennent du grain de blé. Tout ça, ça vient d'un grain de blé. Ça, c'est l'écorce. Όλα αυτά έρχονται από το σιτάρι, λέει. Et l'écorce, vous pouvez en rajouter un petit peu dans votre pâte. Ça va vous donner un petit goût particulier. Αυτό είναι το πίτουρο, λέει, το οποίο δίνει μια γεύση ιδιαίτερη, το οποίο μπορείτε να το προσθέσετε στο ψωμί σας. Là, nous avons de la semoule de blé dur. La semoule de blé dur, c'est l'écorce du blé qui est broyée finement. Αυτό είναι το σιμιγδάλι, λέει, το οποίο είναι το απ' έξω, η φλούδα δηλαδή από το συγκεκριμένο σιμιγδάλι είναι σιμιγδάλι ορικής άλεσης. Είναι ένα πολύ ιδιαίτερο και νόστιμο προϊόν. Et ça, je vais le mettre en superficie de mon pain pour lui donner un petit aspect croquant. Αυτό το βάζεις, λέει, συνήθως πάνω στο ψωμί για να δώσει μια τραγανότητα στο ψωμί. Et ça, c'est tout simplement le germe du grain de blé. Και αυτό είναι το φύτρο του σιταριού. Ουσιαστικά το φύτρο είναι το μέρος που ο σπόρος του σιταριού ενώνεται με το φυτό και έχει όλα τα λιπαρά οξέα και είναι το πιο νόστιμο μέρος του σπόρου. Très très riche et très bon pour la santé. Πολύ καλό και για την υγεία. Donc comme vous pouvez le voir, on a toutes sortes de farines qui sont toutes différentes les unes des autres et mélangées vont nous procurer des goûts et des pains différents. Όπως βλέπετε, λέει, έχουμε πάρα πολλά αλεύρια και όλα αυτά μαζί, λέει, ανάλογα πώς θα τα αναμίξουμε, θα έχουμε άλλο αποτέλεσμα. Avec toujours un souci de bien faire pour la santé. Και προφανώς πάντα σκεφτόμαστε να είναι και καλό και για την υγεία. Une fois que nous avons choisi nos matières premières, qui est déjà un vrai travail, derrière, on va rentrer dans le cœur du métier. Λέει, εφόσον επιλέξαμε την πρώτη ύλη που θα χρησιμοποιήσουμε, που λέει είναι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της δουλειάς μας, πάμε, λέει, τώρα να φτιάξουμε το ψωμί. Et c'est cette partie-là où je vais être le plus heureux de partager tout ça avec vous. Και φτάνουμε στο κομμάτι, λέει, της ομιλίας μου, λέει, που είναι η πιο ευχάριστη για μένα, να μπορέσω να σας μοιράσω τις εμπειρίες μου. On pourrait croire, on pourrait penser que le pain, tu mélanges de l'eau, de la farine, tu mets un petit peu de sel, un petit peu de levure et tu as du pain.
Δηλαδή θα μπορούσαμε να σκεφτούμε ότι λίγο αλεύρι, λίγο νερό, λίγο αλάτι, λίγο προζύμι και δημιουργήσαμε ένα ψωμί. Quand j'avais 25 ans, qu'on me disait ça, ça me rendait hystérique. Λέει, όταν ήμουν 25 χρονών και μου λέγανε αυτό το πράγμα, λέει, ήμουν ιστερικός. Maintenant, avec un petit peu plus de vécu, je réponds aux gens, écoutez, faites-le ce soir chez vous. Mélangez un petit peu d'eau, de farine, de sel, d'alvure, faites ça chez vous, et puis vous montrerez votre pain demain, voir ce qui se passe. Τώρα που μεγάλωσα, λέει, όταν μου το λένε, λέω στον κόσμο ότι κάντε το και δείξτε μου το αποτέλεσμα. C'est beaucoup plus compliqué que ça. Είναι πολύ πιο δύσκολο, πολύ πιο περίπλοκο από ό,τι νομίζουμε το ψωμί. C'est beaucoup plus compliqué, mais beaucoup plus passionnant que ça. Λέει, είναι πολύ πιο δύσκολο, είναι και πολύ πιο... Passionnant. Ναι, ότι έχει πιο πολύ πάθος μέσα σε όλο αυτό. Après la cuisine, je vais pas me faire d'ennemis, c'est le plus beau des métiers. Après la cuisine. Λέει, μετά τη μαγειρική, λέει, για να μην κάνω εχθρούς, λέει, είναι πολύ ωραίο επάγγελμα. Non, pourquoi c'est le plus beau des métiers? Parce qu'on crée de la vie. On est dans un monde vivant. Λέει, είναι πολύ ωραίο επάγγελμα, λέει, γιατί έχουμε να κάνουμε με κάτι το οποίο είναι ζωντανό. On travaille avec des bactéries naturelles, et ces bactéries naturelles, elles vivent, et on ne comprend pas toujours leur fonctionnement. Λέει, δουλεύουμε με βακτήρια, με μικροοργανισμούς οι οποίοι είναι ζωντανοί, ναι, και οι οποίοι κάποιες φορές δεν ξέρουμε και το αποτέλεσμα που θα έχουμε ακριβώς. Pour preuve, j'ai mon levain chez moi, tous les jours, je lui donne à manger et à boire. Je lui donne de la farine et de l'eau. Il mange, il boit. Λέει, κάθε μέρα, λέει, έχω το προζύμι μου που φροντίζω, λέει, δίνοντας του και νερό και αλεύρι κάθε μέρα. Je devrais peut-être pas dire ça, mais mon levain, il est aussi fragile qu'un bébé. C'est pareil, c'est un petit bébé, c'est mon bébé à moi. Το προζύμι μου, λέει, είναι σαν το μωρό μου, είναι σαν ένα μωρό μου. Είναι πολύ ευαίσθητο και πρέπει να το προσέχω. C'est vraiment la vie, c'est de la vie. On lui donne à manger, à boire, il respire, il se développe. Λέει, του δίνουμε φαγητό, λέει, παίρνει οξυγόνο, μεγαλώνει, λέει, σαν ένα παιδί. On le met toute la nuit dans la chambre de fermentation à se reposer. Il faut qu'il se repose comme nous, pareil. Λέει, σαν και εμάς, λέει, χρειάζεται και στιγμές οι οποίες πρέπει να ξεκουραστεί. Et le lendemain matin, on lui dit au revoir parce que sa vie va s'arrêter. On va le mettre dans le four et il va doubler de volume, il va ouvrir comme une jolie fleur. Λέει, και την επόμενη μέρα πρέπει να το ψήσουμε και εκεί είναι, λέει, που μεγαλώνει και ανοίγει, λέει, σαν ένα ωραίο λουλούδι. Bon, c'est un petit peu stéréotypé comme image, mais c'est un peu ça quand même malgré tout. Dans tout ça, il y a beaucoup de vérité. Μέσα σε όλα αυτά που είπα τώρα έχει πολλή αλήθεια, λέει. Avec en plus des températures très précises. De temps en temps, on a un pain qui est magnifique et le lendemain, il est pas pareil. Λέει, είναι και ένα κομμάτι είναι και η θερμοκρασία που παίζει ένα ρόλο, λέει. Κάποιες φορές, λέει, μπορεί να πετύχουμε κάτι καλύτερο ή κάποιες φορές κάτι όχι τόσο καλό. Chaque pâte doit avoir des températures très précises. Το κάθε ζυμάρι, λέει, κάθε ζύμος πρέπει να έχει μια θερμοκρασία που πρέπει να την προσέξουμε. Ce matin, tout le monde s'est levé, 37 de température, en pleine forme. Λέει, σήμερα ξυπνήσατε όλοι, 37 βαθμούς, όλοι είχατε, λέει, ήσασταν όλοι μια χαρά. Vous auriez eu 35 ou vous auriez eu 39, vous auriez pas la patate, hein, vous auriez soit froid, soit chaud. Λέει, αν είχατε η θερμοκρασία 39 π.χ. ή αν δεν είχατε 37, προφανώς δεν θα ήσασταν τόσο καλά σήμερα. Το ίδιο ισχύει για το ζυμάρι στην ουσία. Et la boulangerie, c'est exactement la même chose. Pareil. Και λέει αυτό, το ζυμάρι και η αρτοπία είναι ακριβώς αυτό. Θέλει τη θερμοκρασία του για να είναι το προϊόν όπως πρέπει. On connaît tous le monde de la pâtisserie avec beaucoup de finesse dans la pesée des ingrédients, dans plein de choses où il faut être très vigilant en pâtisserie. Mais je peux vous promettre, pour avoir fait les deux, la boulangerie, elle demande la même exigence et je crois que c'est un métier qui est encore plus vivant parce qu'on a la phase de cuisson. Et la phase de cuisson, eh ben, de temps à autre, elle nous révèle plein de surprises, malheureusement. Λέει, επειδή έζησα και το κομμάτι της ζαχαροπλαστικής, λέει, όπως και στην αρτοπία, θέλει πολύ πειθαρχία, λέει, και πολύ σεβασμό στις συνταγές, αυτό που ζυγίζουμε και το πώς το κάνουμε, λέει. Αλλά η αρτοπία έχει και ακόμα μια δυσκολία, είναι ότι είναι και αυτό το κομμάτι που είναι ζωντανό, το οποίο δεν ξέρουμε και πάντα
το αποτέλεσμα που θα έχουμε. Et ensuite, une fois qu'on a compris tout ça, il faut, plus on va avoir de temps, et meilleur sera mon pain. Je dois prendre du temps pour faire du bon pain. Και για το καλό ψωμί χρειαζόμαστε χρόνο, λέει. Είναι πολύ σημαντικό ο χρόνος που θα δώσουμε στο ψωμί μας. On doit opérer de longues fermentations. Πρέπει να κάνουμε μια ζύμωση η οποία να είναι αρκετές ώρες. Je dois travailler avec des levains naturels, je dois travailler avec des pouliches, je dois travailler avec des levains séchés, mais je dois travailler avec des préfermentations. Je ne fais pas juste de l'eau et de la farine. Je dois y rajouter des choses fermentaires dans mes recettes. Δεν είναι μόνο, λέει, το κομμάτι του βάζω αλεύρι και βάζω νερό. Δεν είναι μόνο το κομμάτι του φυσικού προζυμιού, υπάρχουν και άλλα προζύμια όπως είναι το πούλι. Σημασία έχει η ορίμανση αυτή να γίνεται και να μην παραλείπεται. Et c'est donc là que ma recette, elle prend tout son sens, parce que la recette, eh ben, chaque boulanger doit justement l'adapter avec toutes ces fermentations pour avoir des profils aromatiques différents les unes des autres à la fin. Και αυτό είναι που δίνει μια ιδιαίτερη γεύση, λέει, στο ψωμί, αναλόγως πώς το χρησιμοποιούμε πέρα, λέει, από τις πρώτες ύλες. On a par exemple, alors, il y a plusieurs sens de fermentation. Il y a le levain naturel, il y a la pouliche et il y a également un levain séché. Un levain séché, c'est quoi? C'est tout simplement, je travaille avec une société en France, ils font fermenter des levains et comme on a le lait et la poudre de lait, on a le levain liquide et le levain séché. Ils le dessèchent de la même façon que le lait et la poudre de lait. Et incorporer ça dans vos pâtes, ça vous donne un profil aromatique exceptionnel. Εδώ, παρόλο που δεν ξέρω γαλλικά, θα το πω. Εδώ είναι όπως είναι η πούδρα του γάλακτος που παίρνουμε το γάλα, το αποξηραίνουμε και παίρνουμε την πούδρα που ουσιαστικά έχει όλη τη γεύση και είναι συμπυκνωμένο. Εδώ είναι ένα προζύμι από φαγόπυρο, το οποίο γίνεται προζύμι, μετά το αποξηραίνουν και παίρνουν αυτή την σκόνη και δίνει ένα πολύ ιδιαίτερο αρωματικό προφίλ στο τελικό προϊόν. Et c'est pour ça que la boulangerie est vraiment très passionnante parce que sans arrêt, au quotidien, on doit rechercher des choses et on doit toujours aller chercher de l'excellence avec nos farines, nos fermentations et le respect de tout ça. Και γι' αυτό έχει ενδιαφέρον η δουλειά μας, λέει, γιατί πρέπει να βρούμε πάντα πρώτες ύλες σωστές, να βρούμε καλά προζύμια και να μπορέσουμε να κάνουμε τεχνικές πάνω σε αυτό και να δώσουμε ένα καλό αποτέλεσμα, λέει, στο ψωμί. Και είναι ένας τρόπος που μπορείτε να παραλείψετε την ορίμανση, γιατί αυτό έχει ήδη υποστεί ορίμανση, οπότε μαζί με το αλεύρι μπορείτε να το βάλετε και να έχετε ένα καλό προϊόν. On va rentrer maintenant un petit peu dans la conservation du pain. Θα μιλήσουμε λίγο τώρα για την συντήρηση του ψωμιού. Est-ce que vous savez le phénomène qui se passe lorsque votre pain rassit? Vous avez un pain, aujourd'hui il est croustillant, il est moelleux, et demain il va devenir plus dur. Qu'est-ce qui se passe? Est-ce que quelqu'un sait? Λέει, γνωρίζετε, λέει, γιατί το ψωμί, λέει, γίνεται μπαγιάτικο, γιατί αλλάζει η υφή του, γίνεται πιο σκληρό, γιατί... Ils n'ont pas compris la question ou ils savent pas? Λέει, δεν ξέρετε ή δεν καταλάβατε την ερώτηση? Le monsieur a répondu, l'humidité est sortie. Exactement, c'est Ακριβώς. exactement ça. Έφυγε η υγρασία, είναι. Lorsque votre pain il sèche, c'est tout simplement l'eau qui est comprise dans votre pain, elle migre vers l'extérieur et elle s'en va de votre pain. Το νερό που έχει μέσα στο ψωμί, λέει, φεύγει και σιγά σιγά γίνεται σκληρό στην ουσία. Faites le test, votre pain, au fil des jours, il va perdre du poids. Parce que c'est l'eau qui s'en va. Δεν μπορείτε να δοκιμάσετε κιόλας να ζυγίσετε το ψωμί, λέει, και μετά από λίγες μέρες θα δείτε ότι πέφτει σε βάρος. Et donc, nous, boulangers, qu'est-ce qu'on doit faire pour vous aider? Οπότε εμείς σαν αρτοποί τι μπορούμε να κάνουμε για να σας βοηθήσουμε σε αυτό? Eh bien, je dois mettre un maximum d'eau dans ma recette. Parce que plus ma pâte, elle sera moelleuse, douce, plus elle aura d'eau, et plus l'eau mettra de temps à s'en aller. Πρέπει να βάλω όσο περισσότερο νερό γίνεται στο ζυμάρι μου. Όσο πιο πολύ νερό θα βάλω, τόσο πιο πολύ θα συντηρηθεί το ψωμί όταν θα το έχετε εσείς. Ça, c'est bon travail. Θα το πει τώρα, θα το πει. Et puis également, l'acidité. Lorsque je vais faire des longues fermentations, je vais amener de l'acidité dans mon pain. Et l'acidité est un rétenteur d'eau. Donc plus mon pain aura d'acidité, et moins vite l'eau s'échappera. Επίσης, λέει, κάτι άλλο είναι η γεύση, λέει, που έχει το ψωμί. Όσο πιο οξύτητα δώσω στο ψωμί, τόσο πιο δύσκολα φεύγει το νερό, η υγρασία που έχει μέσα. Et vous mettez où? On me pose souvent la question. Vous mettez où votre pain?
dans vos cuisines pour qu'il se conserve? Comment vous le conservez? Comment vous faites? Πώς το συντηρείτε εσείς το ψωμί σας, πού το βάζετε, πού νομίζετε ότι είναι το καλύτερο να το συντηρήσουμε? Συγγνώμη. Qu'est-ce que faisaient les anciens ou qu'est-ce qu'on fait nous maintenant? Ce que faisaient les anciens, ils avaient souvent des bonnes idées. Donc ce que faisaient les anciens, je pense qu'il faut le garder. Λέει αυτό που κάνανε οι πιο παλιοί, λέει, πρέπει να το κρατήσουμε, λέει, γιατί συνήθως είχαν πολύ καλύτερες ιδέες. Dans un tissu. Il le gardait dans des tissus. Ouais. Ouais. Mais encore. Κάτι άλλο? Je ne sais pas en Grèce comment ça se passe. En France, j'ai Dans le vraiment... frigidaire, elle dit, madame. Dans le frigidaire. Moyen. Oui. En Grèce, j'ai pas toute la culture grecque en tête. En France, madame, Sa grand-mère. Dans un tissu. Elle mettait ça dans un tissu, le pain, ouais, et elle le mettait dans un sous-sol. Il y ouais, avait sûrement de l'humidité. ouais. Ouais. Oui, c'est un bon début. Σωστό είναι, λέει, είναι μια καλή αρχή. Dans... Il faisait le pain dans les fours à bois, Ouais, avec du levain de la veille. très bien. Il le passait 2 fois, il le pétrissait 2 fois, Ouais. avec du blé à eux. Et c'était des grands pains. Oui. Mais plus le pain est gros, et meilleur ça sa conservation. Parce que l'OL mettra beaucoup plus de temps à s'échapper. Λέει, όσο πιο μεγάλο είναι, και γι' αυτό κάνει η βαγή το ψωμί μεγάλο, όσο πιο μεγάλο είναι, όσο πιο πολλές δυσκολίες έχει να φύγει η υγρασία που έχει μέσα. Οπότε και αυτό είναι ένας τρόπος να το συντηρούμε. Το μέγεθος. Je vais vous donner un petit conseil pour la conservation. Θα σας πω μια συμβουλή για την συντήρηση του ψωμιού. C'est pas moi qui l'ai trouvé. Δεν το βρήκα εγώ, λέει. Tous nos grands-parents en France avaient ça dans leur cuisine. Λέει, οι παππούδες μας το είχαν στη Γαλλία. Une petite huche en bois dans le coin de la cuisine. Ένα μικρό δοχείο ξύλινο μέσα στην κουζίνα. Et dans les fermes et tout ça, ils mettaient toujours le pain dans la huche en bois. Και το βάζανε μέσα σε αυτό το κουτί το ξύλινο στην ουσία. Et pourquoi du bois? Και γιατί το ξύλο? Parce que le bois n'est pas une matière morte. Le bois est une matière vivante. Γιατί και το ξύλο είναι ένας ζωντανός οργανισμός. Lorsqu'il fait très sec, que l'air est très sec, avant que l'air aspire l'eau de votre pain, il va d'abord aspirer l'eau du bois de la huche. Όταν λέει ο καιρός είναι πολύ στεγνός, λέει, και θέλει να τραβήξει την υγρασία του ψωμιού, όταν είναι σε ένα κουτί ξύλινο, θα τραβήξει πρώτα την υγρασία του ξύλου και μετά του ψωμιού. Et ça va protéger votre pain. Οπότε το προστατεύει με κάποιο τρόπο. Et à l'inverse, lorsqu'il pleut énormément, que votre pain il ramollit, qu'il est tout caoutchouc, eh ben l'eau, elle va d'abord aller dans le bois de la huche avant Όπως d'aller dans le επίσης pain. όταν έχει πολλή υγρασία, λέει, η υγρασία αντί να πάει στο ψωμί, θα πάει πρώτα στο ξύλο και δεν θα μαλακώσει τόσο γρήγορα. Donc là, On avait une question. oui, Το να το κόψουμε. Δεν άκουσα. ouais. Ναι. Ναι. Il dit, est-ce que le fait de mettre un fruit, une pomme coupée au milieu, ça apporte aussi quelque chose? Non. Pour la conservation, Oui. je sais pas. Δεν το γνωρίζει. Je sais pas. Ναι. Il voudrait une question pour vous, chef. Oui. Ναι. Quel est votre point de vue, en fait, sur le fait que d'acheter un grand pain, Oui. de le couper, Oui. de le congeler et de le sortir au fur et à mesure? Cuit ou cru? Cuit. Cuit dès le départ. Ψημένο από την αρχή, έτσι. Cuit dès le départ. Si c'est bien fait, dans les règles de l'art, j'ai aucun souci avec ça. Λέει, αν είναι καλά φτιαγμένο το ψωμί, λέει, δεν έχει κάποιο πρόβλημα απέναντι σε αυτό. Vous savez. Pourquoi je vous dis ça? Parce que, je vous ai dit tout à l'heure, je suis en train d'essayer, je ne sais pas si vous connaissez un petit peu la France et le monde rural en France, tous nos villages en France sont en train de perdre leur boulangerie. Λέει, δεν ξέρω αν γνωρίζετε τη Γαλλία, αν έχετε πάει, λέει, αλλά στην επαρχία στη Γαλλία η αλήθεια είναι ότι όσο περνάει ο καιρός και
δεν βρίσκουμε πλέον ψωμί, δεν υπάρχουν αρτοποί. Alors les gens prennent de toute façon leur voiture, vont travailler dans la grande ville qui est à côté, prennent le pain et ramènent le pain pour le soir. Λέει συνήθως οι άνθρωποι που δουλεύουν στην επαρχία μπορεί να πηγαίνουν σε μια πόλη λίγο πιο μεγάλη, που εκεί παίρνουν το ψωμί και το φέρνουν στο σπίτι τους το βράδυ. Oui, mais la petite grand-mère qui a 75 ans et qui a jamais conduit de sa vie, comment elle fait? Μια κυρία, λέει, η οποία δεν έχει οδηγήσει ποτέ και είναι έτσι, τι μπορεί να κάνει, λέει, για να μπορέσει να φάει ψωμί. Et c'est pour ça que je vais dans le monde rural, pour justement proposer ce pain aux gens qui ne peuvent pas aller le chercher ailleurs. Γι' αυτό θέλω να ξαναπολεμήσω, να ξαναέχουμε αρτοποιούς στην επαρχία, για να μπορέσουν να έχουν όλοι καλό ψωμί. Ces gens-là me prennent 7 pains, en congèlent 6, et tous les soirs, ils en ressortent un pour le lendemain. Και συνήθως, λέει, αυτοί οι άνθρωποι που δεν μπορούν εύκολα να κινηθούν, μου παίρνουν 7 ψωμιά, βάζουν 6 στην κατάψυξη και το βγάζουν μέρα παραμέρα. Et ils en sont très contents, vraiment. Και είναι και πολύ ευχαριστημένοι. Il faut bien le protéger, hein. Faut bien le protéger dans un sac plastique. Par contre, faut pas le mettre dans le congélateur comme ça. Hein. Καλό είναι να το προστατεύσετε όταν το βάζετε στην κατάψυξη για να μην το φάει το κρύο, λέει. Une question, νόμιζα. Πόσο μπορούμε να το κρατήσουμε στην κατάψυξη? Différents pains avec différents goûts. À vous, vous pensez qu'on peut le garder combien de temps? J'ai pas Combien de temps on peut conserver un pain à l'extérieur ou au congélateur? Au congélateur, une fois cuit, hein. Cuit, oui. Une semaine. Λέει, στην κατάψυξη θα προτιμούσε να είναι μόνο για μια εβδομάδα το ψωμί. Ψημένο, έτσι. Et après, des gros pains tels qu'on a là, le pochon, on peut le garder plusieurs jours sans aucun souci. Λέει, και τέτοια ψωμιά έξω, εκτός κατάψυξης, θα μπορούσαμε να το συντηρήσουμε πολλές μέρες, λέει. Ναι, το ίδιο. Après, on a parlé de la conservation, on a du goût. Le goût, c'est très important parce qu'il y a deux familles de goût en boulangerie. Il y a vraiment un goût lactique. Lactique, c'est le lait, c'est la crème, c'est un goût qui est très doux et long en bouche. Λέει, υπάρχουν δύο γεύσεις, λέει, μέσα στο ψωμί που καθορίζει το ψωμί για τον σεφ. Η πρώτη γεύση είναι μια ήπια γεύση λακτικά οξέα. Κρέμα, γάλα, λέει, αυτό είναι που του βγάζει πιο πολύ. Et on a un goût acétique qui là est un petit peu plus piquant, plus vinaigre, petit peu plus corsé. Και μια δεύτερη γεύση, η οποία είναι πιο όξινη, που είναι πιο πολύ στο ξύδι, κάτι πολύ πιο έντονο. Et tout ça va dépendre des farines qu'on utilise, va dépendre des températures de fermentation qu'on va opérer, du temps de fermentation. Donc c'est nous, boulangers, qui allons complètement orienter le goût du pain. Η γεύση αυτή παίζει ρόλο, όπως είπαμε και προηγουμένως, η πρώτη ύλη, αλλά και η ζύμωση και το ψήσιμο, το αποτέλεσμα που θα δώσουμε. Plus je serai froid en fermentation et plus mon levain il sera ferme, il sera dur, et plus je vais développer d'acétique. Όσο πιο πολύ η ζύμωση είναι κρύα και είναι και... Να το πεις. Όταν ένα προζύμι ή μία ζύμη ψωμιού ρημάζει σε χαμηλότερες θερμοκρασίες, υπάρχει περισσότερη παραγωγή οξικού οξέως, γι' αυτό θα σας θυμίζει ξύδι στο τέλος, κάτι όξινο. Όταν η ορίμανση είναι σε πιο υψηλές θερμοκρασίες, θα σας θυμίζει μια ορίμανση σε γιαούρτι. Δεν θα είναι τόσο όξινο όσο γαλακτένιο. Et plus je vais être chaud et liquide, et plus je vais développer le lactique. Και όταν τα προζύμια σας είναι υγρά, θα έχουν περισσότερο γαλακτικό όξι. Δηλαδή, ένα υγρό προζύμι θα σας δώσει περισσότερο άρωμα από γιαούρτι. On va vous faire passer différents pains, justement, avec des goûts différents. Θα σας δώσουμε διάφορα ψωμιά να δοκιμάσετε, με διάφορες γεύσεις. Et donc, moi, ma philosophie qui est très claire, dans l'esprit, c'est de se dire, on mange du bon pain partout. Et ce que je viens de vous dire et vous expliquer, je me l'applique dans mon petit atelier artisanal, mais je l'applique exactement de la même manière chez Bridor lorsque je vais travailler pour eux. Λέει, αυτά που σας είπα και προηγουμένως, όλα αυτά που είπαμε αυτή την ώρα που είμαστε μαζί, τα κάνω κάθε μέρα στο εργαστήριό μου, αλλά είναι και τεχνικές που βάζω και χρησιμοποιώ στην εταιρεία Bridor. Avez-vous des questions, messieurs, dames? Έχετε μήπως ερωτήσεις? Peut-être après la dégustation du pain?
Μήπως μετά αφού γευτείτε το ψωμί, Commencer par la baguette campagne, après on va passer sur le bâtard 540, Ouais. le cochon et on finit par le seigle citron, non? Oui, très bien. Hein, on fait Ouais, ça. ouais. Alors après, comment fait-on du bon pain? Bien évidemment, hein, on a parlé des matières premières, on a parlé de la fermentation, on a parlé de tout ça, mais il faut aussi, et c'est primordial, avoir un bon matériel et un bon boulanger, il ne faut pas l'oublier quand même. Hein. λέει μην ξεχάσουμε μέσα σε όλα αυτά που είπαμε για τις πρώτες ύλες, για το προζύμι κτλ. Ότι σημαντικό είναι να έχουμε και εργαλεία, λέει ο σεφ, τα οποία να μας βοηθάνε στο να μπορέσουμε να κάνουμε ένα καλό αποτέλεσμα. Dans cette petite prise de parole sur... Μισό. Συγγνώμη. Ναι, βέβαια. Est-ce qu'on peut faire des pains aromatiques? Bien sûr, oui, bien sûr, bien sûr. On a un seigle citron là qui va passer. Έχουμε ένα εδώ το οποίο είναι σίκαλις με λεμόνι. Θα δοκιμάσετε. Dans cette petite prise de parole que j'avais avec vous, c'était juste pour... je sais que la boulangerie en Grèce est en train de prendre de l'ampleur, est en train de prospérer. Λέει, σε αυτή τη μικρή ομιλία που είχα, ξέρω, λέει, γνώρισα, λέει, και έμαθα ότι στην Ελλάδα το κομμάτι της αρτοπίας βελτιώνεται πάρα πολύ. Et je voulais vraiment donner une vraie place au pain dans les hôtels, dans les restaurants. Και θα ήθελα να δώσω μια θέση και στο ψωμί, λέει, και στα εστιατόρια, αλλά και στα ξενοδοχεία. Parce qu'une bonne table sans pain, pour moi, n'a pas de sens. Γιατί για μένα ένα καλό εστιατόριο χωρίς καλό ψωμί, λέει, δεν έχει νόημα. Et puis je voulais aussi vous sensibiliser sur... Il faut vraiment choisir son pain, il faut l'adapter à votre cuisine, il faut vraiment un produit de qualité parce qu'il n'y a pas de raison que vous ayez une belle assiette, un beau plat et pas un beau pain, quoi. C'est pas possible. Και ήθελα να σας ευαισθητοποιήσω στο ότι η επιλογή του ψωμί είναι κάτι το οποίο θα βοηθήσει και να είναι συνολικά πιο νόστιμο όλο το τραπέζι. Αυτό έχει νόημα για τον σεφ. Personne ne dit rien en dégustant, c'est que ça se passe bien. Λέει, δεν έχετε κάποιες ερωτήσεις όσοι δοκιμάσετε το ψωμί, ίσως. Έλα, μπαίνε. Ah oui. Vous avez des hôtels, des restaurants, messieurs, dames, vous êtes dans la restauration. Ναι. Έχετε μήπως εστιατόρια, μήπως ξενοδοχεία. Oui. Ouais, ça. Yes, là-bas, la dame, elle a sûrement un restaurant. Ah oui. Peut-être que vous pouvez aller chercher la question, monsieur. Μήπως τη δώσω το S'il vous μικρόφωνο. plaît. Σε περίπτωση που κάποιος κάνει ειδική διατροφή, παίρνει φαρμακευτική αγωγή κορτικοειδή και απαγορεύεται η χρήση αλατιού και ζάχαρης, τι έχετε να προτείνετε για εναλλακτικούς τρόπους για να δοθεί γεύση στο ψωμί? Il dit, pour les personnes qui peuvent avoir des problèmes de santé Oui. et qui souhaiteraient manger du bon pain avec du goût, comment ils peuvent supprimer le sucre et le sel qu'il peut y avoir dans la préparation? Est-ce que vous avez un moyen de le modifier pour apporter tout autant de goût? Alors, le sucre, c'est un sucre très complexe qu'on a dedans. Hein. Η ζάχαρη, λέει, που χρησιμοποιούμε είναι μια ζάχαρη, λέει, περίπλοκη. Donc je pense que le sucre n'est pas trop un problème dans le pain, je pense vraiment. On peut l'enlever. Non, Non. on n'a pas de sucre dans le pain, c'est Oui. juste le sucre qui Ναι. est compris dans la farine. Η ζάχαρη, λέει, που δημιουργείται μέσα στο ψωμί, λέει, νομίζω ότι δεν μπορεί να... Για το προζύμι. Comment? En français? En grec. Στα ελληνικά. L'amidon. Oui. Il y a Mais des c'est ru- un sucre très complexe. C'est pas un sucre simple, c'est un sucre très complexe. Long fermentation Ouais. reduces Ouais. the sugars. Le sel, on peut en mettre moins. Oui. Το αλάτι λέει ότι μπορούμε να βάλουμε πολύ λιγότερο. Et après, lorsqu'on a des très très longues fermentations, Και όταν έχουμε μια μεγάλη ζύμωση... le gluten et l'amidon sont dégradés. Sont? Dégradés. Ouais. Όσο έχουμε μακριά ορίμανση, δηλαδή αργή ορίμανση,
το περιεχόμενο της γλουτένης και των σακχάρων σε μια ζύμη, κυρίως του αμύλου, αρχίζει και μειώνεται γιατί το απορροφούν οι μικροοργανισμοί. Οπότε είναι καλύτερο να έχετε ζύμες αργής ορίμανσης. Βέβαια. On pourrait réussir à avoir la même qualité de pain en utilisant des farines qui sont sans gluten. Vous pensez? Non, ça c'est impossible. Impossible. Νομίζω καταλάβατε την απάντηση του σεφ. Et le sans gluten, c'est pas une critique dans mes propos, mais c'est pas du pain. Λέει δεν κάνει κριτική σε κάτι, λέει, αλλά το ψωμί χωρίς γλουτένι γι' αυτό δεν είναι ψωμί. Είναι κάτι άλλο, είναι μια άλλη κατηγορία. On est plus sur un cake, enfin, on est obligé de le mouler, Πρέπει να το βάλουμε σε μια φόρμα, λέει, οπότε θα θεωρούσε μέχρι και κέικ θα το έλεγε. Alors, la personne qui a la maladie de cœliaque, malheureusement, elle n'a pas le choix, il faut qu'elle prenne du sans gluten. Λέει, οι άνθρωποι που έχουν προβλήματα υγείας και πρέπει, λέει, να μην φάνε γλουτένι, λέει, καταλαβαίνω ότι είναι μια λύση για αυτούς. Maintenant, je peux vous promettre que la personne qui est juste intolérante et qui a des problèmes de digestion, λέει, για ανθρώπους οι οποίοι απλά, λέει, δεν το δέχεται τόσο καλά ο οργανισμός τους ή δεν τους αρέσει τόσο πολύ να το χρησιμοποιούν. qu'elle mange un pain avec une farine d'épeautre. Αν φάνε, λέει, ένα ψωμί με μαλακό σίτος και ολύρα. Qu'elle mange un pain avec une farine écrasée à la meule de pierre. Ή με ένα αλεύρι το οποίο είναι στον πετρόμηλο. Et avec des très longues fermentations. Με πολύ μεγάλη ορίμανση. Elle aura plus de problème. Δεν θα έχει κάποιο θέμα. Ça, je peux vous le signer. Αυτό μπορώ να σας το υπογράψω, λέει. Bon, la maladie, la personne qui a la maladie cœliaque, non, hein. Oui. Θα ήθελα να πω, γιατί γενικώς ασχολούμαι, είμαι σεφ. Η γλουτένη, έχω συνεργαστεί και με έναν γιατρό ορθοπαιδικό, τον κύριο Λευρογιάννη, και ήμουνα λίγο κατά της γλουτένης. Είναι πολύ σημαντικό να έχουμε στην καθημερινή μας βάση, δηλαδή στο ψωμί, να έχουμε γλουτένη. Γιατί οι αρθρώσεις μας, τα κόκαλα, οι κλειδώσεις, οπωσδήποτε πρέπει να έχουμε με ένα ποσοστό γλουτένης που μπορούμε να πάρουμε από ένα κομμάτι καλό ψωμί, καλό ζυμωτό, ή από κάποιο γλυκό, αλλά όχι τόσο, έτσι ώστε να βοηθάμε στις αρθρώσεις μας, ακόμα και στη σπονδυλική μας στήλη. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Η γλουτένη στο ψωμί. Merci. Mais je suis totalement d'accord avec madame. Συμφωνώ απόλυτα με την κυρία. Après, ce qu'il faut faire attention, c'est, mais comme toute matière première, c'est de bien choisir sa farine et de bien savoir d'où elle vient et comment elle a été réalisée, c'est tout. Λέει, αλλά το σημαντικό γι' αυτό είναι ότι πρέπει πάντα να μπορούμε να ξέρουμε, να επιλέξουμε καλά προϊόντα. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Vous faites un poisson, vous faites un saumon. Enfin, je suppose que vous faites attention d'où vient votre saumon, parce qu'il y a certainement saumon et saumon. Λέει, όπως όταν κάνουμε μια επιλογή σε ένα ψάρι όπως π.χ. το σολόμο, διαλέγετε από πού θα το πάρετε, πώς θα είναι κτλ. Το ίδιο είναι και για τα αλεύρια. Nous, les farines, il y a des farines, c'est vrai. Je ne citerai pas d'endroit ni rien, mais j'en connais très bien. Où le seul souci des gens, c'est d'avoir le maximum de rendement. Λέει, υπάρχουν λύσεις, λέει, με τα αλεύρια, ειδικά στους αρτοποιούς, χωρίς να πω, λέει, ούτε μάρκες, ούτε να προσβάλλω κάποιον, το οποίο είναι μόνο να δώσει ένα ψωμί το οποίο να έχει όγκο. Et dans ce cas-là, le gluten compris dans la farine ne va pas être de bonne qualité, c'est sûr. Λέει, σίγουρα σε αυτό το ψωμί η γλυτένη που έχει μέσα δεν θα είναι καλής ποιότητας. Et dans ce cas-là, il va vous donner des aigreurs d'estomac, c'est une Και προφανώς certitude. αυτό μπορείτε να έχετε πρόβλημα και να μην μπορέσετε να το φάτε εύκολα. Mais si vous choisissez une jolie farine qui est raisonnée, qui n'a pas eu de surdosage, il n'y aura aucun problème. Και γι' αυτό ξαναλέει ο σεφ ότι η επιλογή των αλευριών είναι το παν γι' αυτό, ναι. Από εκεί ξεκινάμε. Voilà. Mais écoutez, La dame a une question. Να δώσουμε λίγο το μικρόφωνο.
Ah, quels sont les pains qu'on a goûté? Alors, on a goûté les pains. La baguette de campagne et le pain de campagne. Le pochon avec du sarrasin. Ça, c'est baguette de campagne. Baguette de campagne avec c'est quoi comme farine là? Oui. T80, c'est la farine de... Ouais, c'est la... Oui. Η μπαγκέτα που δοκιμάσατε είναι μια μπαγκέτα από αλεύρι από πετρόπυλο. Après, la deuxième, c'est quoi? Après, c'était le pochon. Ouais. Le pochon, c'est quoi ça? C'est quoi comme C'est farine? le vin de sarrasin, séché. Οπότε το δεύτερο που δοκιμάσατε είναι με το προζύμι φαγόπυρο. Και μετά αυτό που δοκιμάζετε τώρα μάλλον είναι το σίκαλι λεμόνι. Το πιο σκούρο από όλα ήταν αυτό με τη σίκαλι. Συγγνώμη. Αυτά τα τρία που φάγατε. Αυτό εκεί που έχετε τώρα είναι αυτό εδώ το οποίο είναι με το φαγόπυρο, το προζύμι φαγόπυρο. Το προηγούμενο ήταν η μπαγκέτα. Et vous avez vu sur le pochon, on a justement mis cette petite de semoule sur le dessus pour nous amener du croustillant. Και ότι στο συγκεκριμένο ψωμί απ' έξω εξωτερικά έχει βάλει σε μυγδάλιο ολικής άλεσης, γι' αυτό έχει και αυτό το όμορφο ντεκόρ, αυτή την όμορφη εμφάνιση. Ναι. Να το πω. Est-ce que vous avez déjà essayé d'utiliser par exemple de la farine de caroube? Caroube? Ouais. Non. Non, δεν έχετε δοκιμάσει. Όχι. Il dit, je voudrais bien que vous essayiez un jour la farine de caroube. C'est quelque chose qu'on utilise ici en Grèce. Hein. On est producteur en plus de caroube. C'est comme une fève séchée sur l'arbre. Ça a un goût, une saveur au loin qui est un peu cacao. Mais je ne doute pas un seul instant que ça doit être bien, parce qu'on est de plus en plus en France en train de travailler, je ne sais pas si c'est comparable, mais pourquoi pas, avec des farines de pois chiches, des farines de lentilles, des farines de légumineuses, qui font des pains aromatiquement et gustativement, mais vraiment très bons, quoi. Λέει, θα το δοκιμάσει, αλλά πέρα από αυτό λέει τώρα η αλήθεια είναι ότι η τάση είναι να έχουν και αλεύρια τα οποία είναι ή από ρεβίθι ή από όσπρια, τα οποία δίνουν και πολύ ωραία γεύση και πολύ ωραία αποτελέσματα. Le caroube, il dit, c'est un superfood, donc c'est vraiment très intéressant de l'utiliser. Avec vos autres farines, il y aurait vraiment un intérêt parce que c'est un superfood. Bon. Parce que eux, ils peuvent le faire à la maison comme ça, mais ils n'ont pas les techniques que vous avez et ce serait vraiment intéressant que vous travailliez ce genre de produit. Et la farine de caroube se trouve facilement ici? Μπορούμε να το βρούμε εύκολα, λέει, το αλεύρι. Oui, il est. Dans les magasins de superfood, on en trouvera. Ouais. Je vais vous en trouver ce midi, on en aura. Je vais essayer d'en trouver et de faire des petits essais chez moi. Voilà. Θα δοκιμάσει πάντως. Ευχαριστούμε πολύ. Bon, bah écoutez, messieurs, dames, moi je vous remercie beaucoup de votre écoute. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την ομιλία που έκανα και που ήσασταν εδώ. J'espère vraiment que on vous a un tout petit peu éclairci sur le pain. Et mon maître mot, je conclurai là-dessus, c'est de se dire une belle table doit avoir un beau pain. Ça, c'est une certitude. Εύχομαι, λέει, να σας έδωσα έμπνευση με αυτά που είπα και συνεχίζω να λέω ότι ένα καλό τραπέζι πρέπει να έχει ένα καλό ψωμί. Et merci à Olympic Food de m'accueillir et merci à Bridor pour tout le travail qu'ils font pour la belle promotion du pain. Ευχαριστεί όσοι χρειάστηκαν εδώ για να μπορέσει να έρθει εδώ σήμερα ο σεφ, η Olympic Food, η Bridor, ο Χάρης, για την σημερινή του συμμετοχή εδώ. Je vous souhaite une belle après-midi, une belle fin de journée et puis très bon courage dans vos entreprises. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια να έχετε.